Ma chillo sfaccimmone, va te caga cumbinato chillo coglione, 'a plastica 'ncoppa 'a capa! Eh, cioè... Ma ti rendi conto, coglione? Va bene, lo rifaccio. Mamma mia, non si fa niente! Gigi! Vabbè. Dagli una mano che chi sta seduto non fa niente, fagli vedere come si fa! Già pensavo sempre. Metto 'o piatto dint' 'a foto. Sì, qui. Che lato! Li fratelli. Ecco, fatto. Io camion no, io da scaricare! Sta correndo i pantaloni, mannaggia, mi so. Vai, va, va. Tutto per voi! Cioè, la salsa è quasi pronta. Carella! Va già fatta. Mannaggia miseria, non è cotta la carne! Mannaggia! Lo sapevo. È morto questa carne, mannaggia miseria! Le fritto, le friggere prima in da padella! Poi, lo metti in un piatto, lo fai riscaldare in forno per 5 minuti! Poi passati 5 minuti, lo cacci da forno, lo fai passare poco all'aria, poi pigli tutto e fallo condire! Grazie, chef. Oh, cazzo! È fuoco. Figli puttana! Aiuto. Ma hai visto ero quasi perso, tu scema merda. Ok, con le spaghetti e vongole, gli hamburger arrosto. Ci vogliono almeno 20 minuti. Sono ancora Madonna indietro. mia, ce la faccio. Cioè, no, io lo... Madonna, 20 Non minuti. è colpa mia, Vabbè. cioè ci siamo messi a parlare prima tutti insieme. Ma che cazzo dici? Ma Ma, fatto vedere come ma, si ma, ma, faceva ma, per- zitta! Ma che non ma, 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 Fai subito Va bene, sta chef. che non compro cazzo, faccio imbecille. Sì, Tutti sì. quando stanno faticando, cerchiamo di fare una coesione nel gruppo. Lavoriamo tutti quanti. Mamma mia! Ecco chef, è pronto. Ah, ah, sì? Adesso può essere servito. Vabbè, Ecco, e qual è? ah, vabbè, meno male. Ladrina! Pigliatella una da te! Ma si è talmente deficiente, non ti accorgi manco che è poco cotto. Ehi! Ma tu non hai mai cucinato in No, vita tua? infatti che queste cose non le ho mai fatte e poi mi sto scocciando Eh, con le tue offese. Tu fai cosa da te, capito? Morto! Cioè, va bene. Portami rispetto! Capito? Gigi, vieni qua! Sai. Ma tu vai a foto al mondo! E tu vai a Su, fare canne su, su, su. E prima poco se sei fuori pesce! Fanculo. Io Ho ripreso una vita. Chef, è pronto il salmone. Eccolo qua. E chi sto chiama salmone? Sta chiavano! Ti pareva? Ehi, tu hai cucinato buono! E ci ho provato. Ma così mi fai fare figura a merda! Tieni ahí! Rifallo mo! Così. Vabbè, allora, uno di voi due se ne deve andare. Tu, Genoveffa, Grazie Dio. rimani. Tu, Marco, è meglio che non vai proprio. Devi fare parecchio proprio, mamma mia. Sei stato proprio il peggior dipendente che ho avuto in vita mia. Povero Cristo. Ciao io. Boh fa. Mister Pino Cioè, qua cucinare è proprio bello, eh. Roses, Sì, chef. ladri, Sì, chef. Ragazzi, dove le metto queste bottiglie? scaffo! Devo fare un po' di dieta anche perché lo sapete. Io ho 7 milioni di.